Morning ndine Jackie. Kodi munamvapo nkhani ya Abraham Shakespeare. Abraham anali mzibambo wachikuda amene amakhala ku United States of America. Anali osauka, sanali munthu ochita bwinoyo. Amagwira ntchito yake ya ukilinala, amakilina mu barbershop. Koma anali odziwika amagwirizana ndi anthu, anali ndi mayi ake, ma brothers ake pafupi. Ndi tsiku lina anapeza kuti anali ndi mnzake winanso ogwira ntchito, kamagwira ntchito limodzi munthu ongodziwana naye. Anampasa ndalama munthu uja kuti talowa mu shopu mo ndigulire tiketi ya lotale. Ndi munthu uja anamugulira tiketi ya lotale nkumpatsa. Iyo chakupita ku nyumba anapeza kuti manamba zake anagwira. Anawina lotale, anawina $30 million. Moyo wake nkusinthira anthu. Anasiya ntchito. Andakuva iyi Abraham ndikumala kuisa zinalo ndikumati William koma ndi Abraham. Ndikumati William faja William Shakespeare koma ya ndi Abraham Shakespeare. Nde Abraham atawina 30 million anampasa choice kuna kuti either tizikupasa 1 million pa chaka, $1 million pa chaka mpaka izakwane 30 million, kapena tikupasa ndalama nthawi imodzi ngati lump sum, koma tikapasa nthawi imodzi ndi kuti tichosapo msonkho achita taxi. Nde iye anasankha kuti ampase nthawi imodzi. Ndi atachosapo taxi anapeza kuti panatsala 17 million. Ndi anampasa 17 million cash. Ndi analemera kwambiri. Atangolemera aliyese tigaire ndalama, aliyese wavuto lache anabwera pamene panja. Ine mavuto anga yawa, ine koma zanga izi, koma ine tandibwerekeni, ine tandigaireni. Nde Shakespeare samatha kumana. Munthu kangompempha ndalama mapereka. Munthu uja mangopereka ndalama. Ena akufuna 10,000, ena akufuna 60,000, ena akufuna aliyese akupempha ndalama. Nde zinapeza kuti ndalama zinayamba kuchepa nsanga chifukwa cha anthu opempha. Inde anadzigulira timagamoto tabwino, nkupeza kuti waziguliraso nyumba ina yabwino koma inali kutali nyumbayo. Ndi anapeza kuti anthu amene ali naye ngongole nali anthu ambiri. Ndipo anatulukira mzimayi wina wake, dzina lake Doris, koma wachizungu. Doris anamuwuza kuti ndikufuna ndilembe buku la nkhani yako kunena kuti munthu onena kuti unali ovutika wawina ndalama zambirimbiri choncho. Ndeyo chanavomera. Kucheza naye katatu kanayi kena ku Doris chata inenso ndine financial manager, ndikhoza mauchitira manage ndalama zakozi. Anthu abwereka ndalama zako zambirimbiri, ineyo ndamene ndizatani ndizachita chesi kuti abweze ndalamazo. Komanso ndikuthandiza kunena kuti uchite set up my investment utantani. Iyo uchadi nkuvomera. Ndanamuwuzanso kunena kuti anthu waso ayandikira kwambiri. Chifukwa kuti ayandikira kwambiri adzingokupempha ndalama zikuvutisa choncho. Mwina usamukire kutali, iyo uchadi anavomera. Ndanagula di nyumba patali. Kutali ndi abale yake acha. Anasamuka makakhala kutiko kumeneko zonse anamusira m'manja ndani Didi uja kuti azimuchitira manage. Analuchenjeresa Didiyo. Anthu iyi Abraham zikuyenda akhala uko agula chimanshoni chawo. Basi Abraham makhala mene kucha koma chomwe Abraham samaziwa nchonera kuti Didi uja amambera. Didi uja kubwera nkubwera kunali kubwera kuzambera, samabwerera kuti muthandizayi. Sanali financial manager wachina chilichonse, anali kukuba. Ndiye anatengeka naye mzimayi ameneyo nkumarani nkumamumvera chilichonse. Anapeza kuti mpaka Didi kugula nyumba akuchosa ndalama zawo kumuwuza kuti wasasekerere anthu atiye tikalande ndalama, anthu achadi nkumapita kukalanda ndalama. Ndiyeti munthu amene anali ndi ngongole kwambiri anali Didiyo. Ngongole zonse zomwe anali nazo zomwe anapereka kwa anthu imafika mpaka na $500,000 zobwereka anthu, koma 3/4 ya 500,000 anabwereka anali Didiyo. Nde anapeza kuti Didi mpaka kumapita maholiday apamwamba chani amangogwisa ntchito ndalama za ndani za Abraham uja. Nde kenako panatenga kanthawi abale ake Abraham anayamba kuimba mafoni kuna kuti kodi Didi Abraham ali kuti sakutiimbira foni. Nde Didi amayankha kuti wachokapo kayi wapita ku holiday abwera posachedwa. Ndi amadabwa kuti ndi mayi ake omwe kuti ndakapita ku holiday osandiuza ineyo. Mosayambira kusakasa kuti Abraham ali kuti, koma Abraham samadziwa kuti ali kuti. Mafoni samayankha, ma message samayankha, kunali paka mwezi wina mpaka panatha 6 months. Ndeno cousin wake wa Abraham anapita kanena ku polisi kuti no, Abraham kuti wasowa. Sakuti yankha sakuti ani Didi amatiuza kunena kuti wayankhulana naye koma ife sitikumpanga reach. Ndeno side note podabwitsa. Anapeza kuti Didi anauza ex-husband wake kunena kuti amukumbire chidzenje kuseri kwa nyumba. Arafuna zita yako zinyalala.
ex-husband aja anabweradi ndi chitraka chawo china chake kaye zimagalimoto zija zima forklift kanzi chani zokumba zija anakumbakumba nkumapita. Kenako patatha masiku anayitana munthu wina kuti abwere adzathirepo concrete. Anabweradi anakwirirapo ndi concrete chakuseri kwa nyumba. Atha pamenepo apolisi anayamba kumpanga folo Didi uja nkumfunsanso kunena kuti kodi Abrahamu ali kuti. Ndi amayankha chimodzimodzi anthu kuti Abrahamu tikulibe, Abrahamu anachokapo, watopa ndi anthu omuvutisa ngongole. Ndi anthu okay chabwino. Apolisi anayamba kumpanga folo, kumampanga ngati ngati surveillance, kumampanga folo. Yes, amadziwa kuti apolisi akumudabwa ndipo anthu akumudabwa. Ndi anapezeka kuti anamuimbira foni nzake wa Abrahamu wachikudaso amene ankagwira mu ujeni mu baba chobucha, nkumuza kuti iwe amayi ake Abrahamu andivutisa kwambiri, ndikulipira 300 uyimbe foni uchite pretending ngati kuti iwe ndiwe Abrahamu. Munthu uchadi nkuvomera kuti okay ndiyimba foni. Didi uja nkupita kukakumana ndi mayi ake Abrahamu achati ndifuna ndikutengeni kokudya, nkupita dala kumalo aphokoso kwambiri, foni nkumayitana. Amayi aja nkuvomera, hello, akumva munthu akuyankhula da, ndine Abrahamu, ndimangofuna kunena kuti musiye kudandaula, ndili bwinobwino, musiye kumamuvutisa Didi kuti ndili kutiko, ndilipo ndili bwinobwino. Amayi aja tangoti oh chabwino. Koma atatha pamenepo amayiwo anayimba foni ku polisi kunena kuti ndalandira foni, munthu akundinamiza kunena kuti ndi Abrahamu, mwana wanga ndikumudziwa. Komanso apolisi anali akumulondola Didi uja, anamuona atakakumana ndi mnzake wa Abrahamu uja mbali akumpasa ndalama. Anamulipira $300 kunena kuti awayimbe foni imeneyo kwa amayi ake Abrahamu. Ndi apolisi anamulondola mnzake wa Abrahamu chifukwa chonena kuti anthu amadabwa kunena kuti amalandira ma message kuchoka ku foni ya Abrahamu kunena kuti ndili bwinobwino, musadandaule, ndangochokapo kaye, ndidzakuwuzani nkazabwera, ndili bwinobwino. Komano anthu chomwe chinadabwisa kwambiri chinanena kuti Abrahamu anali munthu osatha kulemba, samatha kulemba, samatha kuwerenga. Mpamenero anthu anatutumuka kwambiri kuti Abrahamu atumiza banji ma message kangati Adidi acha samadziwa ayi. Amachita kulemba comprehension, grammar ya bwinobwino kuwatumizira anthu ma message, pamene Abrahamu samadziwa chani, samadziwa kutumiza ma message, samadziwa kulemba. Ndi apolisi anakampeza mnzake wa Abrahamu uja nkumuza kunena kuti tikudziwa kuti ndi iweyo unayimba foni, chifukwa chani akutuma iweyo. Iye ndi anavomera kuti ndinayimba ndi foni, anandilipira $300. Ndi apolisi ananena kuti okay, ife tikukhulupirira kunena kuti chilipo chomwe Didi wampanga Abrahamu, koma tilibe umboni. Koma kuti tipeze umboniwo, iweyo umpange chinzake uzicheza naye kwambiri. Ndi anapezeka kuti anavomera, anayamba kucheza naye kwambiri Didi uja. Ndi Didi anapeza kuti anamuyitana mnzake wa Abrahamu uja nkumakambirana naye kuti koyamba nkangonena zosadziwika bwino kuti ayi munthu wina wake anamupha Abrahamu, munthu uyo ndi ovuta wina wake, zosadziwika bwino zinkhani zabodza. Kenako anasintha kunena kuti ndikufuna kuti undipezere munthu onena kuti akupita ku prison, akamangidwa kwa nthawi yayitali, kunena akupita ku prison ndikale, anene iyeyo achite confess, anene ngati kuti iye anamupha Abrahamu, ndimulipira $50,000 apereka kwa abale ake kuti iye akapita ku prison abale ake asamazunzike. Ndi mnzake wa Abrahamu chananena kuti okay chabwino, anapita kukauza apolisi. Ndi apolisi ananena kuti okay uvale waya. Ndi ananena kuti yayi sindingavale waya chifukwa choti ulendo wina amandigwiragwira, amandikayikira kuti iwe usakhale wandivalira waya kuti ukufuna undichire rekodi. Ndi anatenga kani ya drink ndikutenga reklama zake ndikulipirani. Munthu uja aliye ndikufuna $50,000, aliye ndikupasa $50,000. Kenako munthu uja akuti komano kuti ndivomere apolisi azandifunsa kuti unagwisa ntchito chida chanji, pakwena okhala umboni silingangonena naye. Didi uja la usavutike. Adidi ananyamuka nakatenga mfuti kuti ukanene unamphera mfuti yake kupereka mfuti. Lichabwino koma nanga thupi lake akazandifunsa kuti nakantaya kuti ndizanena kuti chani. Didi uja la musavutike, ndamuyika pena pake padzenje nankwirira ndi concrete. Ndanena kuti unditenge kumalo kupene koko utenge chitsulo ichi. Anampasa chitsulo china chake unkuponyerapo pamene unamuyikapo, usayankhule kalikosi. Didi uja okay chabwino, anayentisadi kupita kuseri chapo pamene anayika concrete paja, kutenga chitsulocho nkukachiponyerapo. Ati kufuna kusonyeza kuti pamene nantaya ku Abrahamu ndi apa
munthu wina uja anangoti okay chabwino. Nthawi yomweyo apolisi kutulukira samadziwa kuti uja khazi amanena kuti akupita ku prison uja nayenso anali CID amanama ndi polisi. Nthawi yonseyi kungwira kwake kunali kumeneko kodidi kunena kuti anakhala ngati waulula chilichonse, evidence yonse yapereka. Nde ati anapeza kuti anamuombera Abraham, asintha chuma chonse cha Abraham anachisintha kudzika m'dzina lake, nyumba, magalimoto, chilichonse anasintha kuyika m'dzina lake la didiyo nkumuombera Abraham. Atamulanda chuma chonse kuchita kuopsa kunena kuti kuba kwake kochita kutero ngati kuti Abraham alibe kwawo. Imfa ya Abraham inali imeneyo. Didi anampanga sentence to life in prison. Imene ndeni nkhani ya Abraham Shakespeare, munthu onena to mphawi kuwina chuma chabwinobwino, kunena kuti moyo wake kuyenera kusintha. Paja chizungu chake timati pabwino pakafika poyipa pamakuyitana. Kunena kuti nthawi yomweyo munthu oyipa ngati amene kungonchita notice nkumpanga target kuti ndikambere zinthu zonse, osati kungombera komanso kumupha. Nde imene ni nkhani ya Abraham Shakespeare ndi mamiliyoni yake. Zikomo kwambiri.